Urang bakhil tu jangankan urang lain, inya aja tasiksa. Urang mulai Hamayung, Hamayung lah, ka Nagara beujik, bemutur, nya kada, bejalan. Melaran ujik ja 10.000. Bakhil, urang menyubarang bakapal, nya kada, bakunyung. Melaran, kan inya aja tasiksa. Apalagi urang lain. Ya kalo, pakai, hah? Inya aja tasiksa. Ka WC bakamih 2.000, kada ah jar 2.000 aku. Di mana bakamih? Di kumpai. Pas patuk tadung, takap jar. Nah, apa habar? Ujar tadung ni kaya tadung bini, takap jar. Nah. Pamalang 2.000. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته الكرام، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فعظموا ما عظم الله، فإنما تعظم الأمور بما عظمها الله به، أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجمعين. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, rombongan maulid, hadirin wal hadirat, serta segenap panitia Musalla An-Nur dan panitia peringatan Isra dan Mi'raj sekaligus haulnya Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Wabil khusus yang kita muliakan Al Habib Harun Ba'bud, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan dunia wal akhirah dan hajat-hajat kita barataan. Wabil khusus juga yang kita muliakan Ayahanda Kiai Agus Ramadan dan para guru-guru yang berhadir, akhina fillah Al Ustadz Jalaluddin, Al Ustadz Dirbi, dan para guru-guru yang berhadir semuanya. Yang ulun muliakan Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya dan tetuha-tetuha kampung yang tak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu, amun ulun sambati barataan asar kada tuntung. Ya kah? Nah, jadi kaya dua haul jua, haul jamak, ya kah? Nah, jadi dijamak aja barataan, nggih. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menyebabkan nanti kita berkumpul di surgawi bersama Nabi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islami wa bi qissatil isra'i wal mi'raj. Segala puji dan syukur milik Allah yang telah memberikan kita nikmat iman, Islam, dan beriman, mempercayai, meyakini tentang adanya cerita Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ankaral Isra'a wal Mi'raja faqad kafara bil ijma'. Siapa yang mengingkari, tidak percaya tentang adanya Isra dan Mi'raj yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di malam 27 Rajab, faqad kafara bil ijma'. Na'udzubillahi tsumma na'udzubillah, maka sungguh dia kafir dengan menurut pendapat ijma'nya para ulama. Alhamdulillah, kita baiman barataan, percaya barataan. Buktinya kita datangan dan maadaakan. Dan orang nang mengadakan Isra Mi'raj itu insya Allah dapat keberkahan. Minimal parut kanyang. Itu berkah. Iya kah kada kah? Duit banyak, bini bungas, rumah tujuh rangkap, tunggulnya galam. Misal, tapi kada kawa makan, nyaman lah. Ulun batakun, nang ngaran razaki nitu nang masuk ka dalam parut kah atau nang di tabungan kah? Guru Jalal nih, duit misalnya di ATM 5 M. 5 M tuh 5.000, 50, 500. Ya kalau, oh, jangan sangka. Duit sidin 5 miliar dalam di ATM toh, ya kah? Itu rezeki sidin kah kada kah? Rezeki umpat singgah dulu. Kawalah sidin makan seberataan langsung. Kawalah. Tapi hari ini sidin makan sati buah. Masuk ke dalam parut, itu ngarannya rajaki. Nang di ATM tu belum tentu, siapa tahu sidin mati. Nah. Dan panjang umur pian. Panjang segala-galanya. Bujuran jua. Ayah ada maka anak nang tuha kada wani. Ya Allah. Mun Ustaz Jalal ni ganal ulun pang awak. Kaya meninggal dunia sidin. Jadi nang 5 M tu gasan siapa? Anak lawan bini, ya kah? Maaf, maaf, belaki pulang bini sidin. Ini contoh, artinya itu cuman titipan, rezeki titipan, masih belum asli. Lah kalau pian imbah ini Isra Mi'raj, makanan, hadang lo, makanan kada kah? Makanan kah kada kah? Ini belum. Ah, pisang tek barang nah pisang ya kalau. Maka Habib ya, ro ya, oh ya kalau. Nya Habib keingatan ai melihat pisang tuh, nang manakah dibayangakan sidin tuh. Pisangnya ada nang pingkuk, ada nang kujur. Maka ulun kena membahas pingkuk lawan kujur haja nih. Ya kah? Ulun rajin bila Habib nyupirakan, "Bib, bekisah ngapa ulun imbah ini?" Bingung. Ya kah? Sakalinya melihat pisang. Nah, ada pingkuk, ada kujur, Bib ai, ya kah? Allah, Allah. Bagus. Nah, pian makan itu berkah. Ini rancak ulun kuyaakan, Guru Sekumpul tu pernah berwasiat di majelis ibu-ibu. Ibu-ibu, sini ada kah ibu-ibunya? Di mana? Kan ketuju banar ibu-ibu ini menyuberangi. Di seberang lah, berang sungai. Kedengaran ya kalau ibu-ibunya lah. Nah, Masya Allah. Ada layarnya, ya kah? Oh, jadi artis ulun, ya kah? Makanya ulun berdiri. Nah, ulun minta maaf guru lah, ulun berdiri. Sebujurnya ulun mengantuk. Sidin tadi sambutan, ulun teguring. Majelis di sidin. Majelis tahu ai sidin kada ingat. Ulun taguring kada kawa nyambungakan. Allah, Allahu Akbar. Dan ulun minta maaf, ya kah? Dahanu kada kawa mangabulakan. Maklum, lelaki panggilan. Allah, Allahu Akbar. Nah, kita diberikan nasihat oleh Guru Sekumpul. Apa jar sidin? Bilanya hadir di majlisnya, haulnya para wali, wali nang mana aja. Ini haulan. Apalagi Isra Mi'raj, apalagi maulidan. Ada barakatnya jar Guru Sekumpul. Nah, itu dijamur nasinya. Jadi nasi apa? Nasi karing. Ini nasi ini macam-macam. Ada nasi lamak. Tahulah pian kenapa dingaran nasi lamak? Nasi lamak ada, nasi kurus kadada. Ada nasi karing, ada nasi lamak, ada nasi kuning. Tahu nasi kuning lah? Nasi kuning tu nasi nang paling jujur. Dimakan kuning, kaluar kuning. Ai, bujuran jua. Nasi putih dimakan putih, kaluar bisa habuk. Nah, ini nasi kuning nasi nang paling jujur, makanya disebut nasi bakaramat. Karena orang bakaramat tuh pasti jujur. Kada kawa orang bakaramat tuh kada kawa kada jujur. Ada nasi goreng, ada nasi samin, nasi bangun kada ada lah. Nah, ada nasi samin, ya kah? Antik jua urang Banjar tu, samin ja dimakannya. Ada nasi kebuli, ada nasi tumpeng. Ya kah? Ada barataan tu dari nama tah. Lalu jar guru, bila bamasak, nah, nang nasi nang imbah barakat haulan itu jar sidin diambil sabiji, dibuat bila bamasak, maka nang sabigi ini membawa berkah bagi nang lainnya. Berkah para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi mi'ratan, apalagi Isra Mi'raj, apalagi maulitan, itu insya Allah fihil barakat, padanya terdapat keberkahan-keberkahan nang sangat luar biasa. Apa itu berkah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan fid dini wad dunya wal akhirah, pada urusan agama, dunia, dan akhirat. Makanya orang baacaraan, imbah baacaraan, ada kalo bila babungkus guru pang atau nang hadangi ja barakatnya. Barakat tu bahasa napa? Berkah, jamak tadi barakat. Makanya bila mambarakat banyak-banyak. Iya kah? Mun ada. Tapi bila urang baacaraan, ya kalo maambil barakat kada bapadah lawan panitia atau tuan rumah mambawa babakul, ngitu ngarannya lain barakat, mancuntan. Bujuran jua. Urang balum tuntung, maangkut babakul. Itu ngarannya mancuntan. Nang ngaran barakat tu tuan rumah atau apa nih, bawa, bawa, bawa. Jar sidin tu, coba nah ulun angkut pisang nih, napa habar? Iya, urang umpat haulan Guru Sekumpul. Sakali mara, nah, gambung singgahi, wadai singgahi, nasi babarakat. Harau bulikan nyinggahi pulang, sampai ka Negara bajual gambung. Jadi 1000 sabigi. Ayo, dapat 20, 200, 500 buting. Sakutak, sakutak maangkut. Berapa duitnya? Nah, tu barakat. Tuh. Untung tu tahun dudi kawa diingatakan. Berkah haulnya guru, ya kah? Masya Allah, tabarakallah. Nah, makanya ada barakat, ya. Guru pang disangui rajin. Guru, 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 ja, hadangi barakat. Guru ulun rajin, ulun katuju membawakan guru. Guru, guru, barakat, jar sidin. Sidin, kada usah, kada usah, jar sidin. Kada usah, kada usah, jar sidin. Kada usah, kada usah. Muntung kada usah, tangan mangawai. Nah. Allah, hibit jua guru ulun nih. Buhan Halabio, kena Bib lah, ya kalo, Bib, Bib, barakat, kada usah, kada usah, Bib. Nah, di bawah lah kalau mangawai. Nah, ngarannya kan barakat. Karena orang Indonesia ini banyak bahasa Arab dijadikan bahasa Indonesia. DPR, Dewan Permusyawaratan Rakyat. Itu bahasa Arab ketiganya. Diwanun, kantor, musyawarah, wa syawirhum fil amr, rakyat, ra'iyah, MPR, oh, majelis, sama bahasa Arab, banyak dijadikan sebagai bahasa Indonesia. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan ke hariban junjungan Nabi besar Habibuna Al-Mustafa, yang alhamdulillah selalu kita berselawat kepada beliau. Alhamdulillah sekarang. Dulu kalau orang Isra Mi'raj, Isra Mi'raj ya paling pembukaan, pembacaan ayat suci Al-Quran, sambutan-sambutan, timbaian-timbaian, ya kah? Sepatah dua patah kata, sepanggal dua panggal pantun, ceramah. Itu damini alhamdulillah. Bila Mi'raj ada maulid. Alhamdulillah. Ada sudah perkembangan-perkembangan dalam peringatan-peringatan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat juga kita ucapkan kepada keluarga beliau, sahabat beliau, hingga akhir zaman, karena berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Berkah Rasulullah itu nyata. Kalau seandainya Rasulullah tidak bermakam di Madinah sana, sudah lawas dunia ini akan hancur. Tetapi dengan berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Selama ada Rasulullah, Allah tidak akan mengazab kita. Bagi orang yang ahli salawat, walaupun dia dapat azab zahirnya azab, batinuhu ni'mah, batinnya adalah nikmat. Maka kita kenal Rasulullah sebelum terjadinya Isra dan Mi'raj, beliau mendapatkan ujian yang luar biasa yang disebut dengan Amul Huzun, tahun kesedihan, tahun duka cita. Ini mengisyaratkan bahwa umat Rasulullah di akhir zaman itu semakin banyak ujian, semakin banyak bala. Apa itu bala? Kullu ma asa'al mu'min. Tiap-tiap sesuatu yang membuat orang beriman kada nyaman, sakit, itu namanya bala. Zahiran wa batinan, zahir dan batin. Arkanan wa qalban, secara rukun anggota tubuh kita atau hati kita. Zauqan, perasaan. Hissiyan, indra, panca indra. Nang maulah kada nyaman itu ngarannya bala. Nang ngaran bala itu kada nyaman. Nang nyaman itu balaki. Ya kalo, takuni ha binian. Nah. Tetapi ada yang membuat kita bahagia. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Apabila Allah Ta'ala cinta kepada seseorang hamba, abdan, subhanalladzi asra bi abdihi, la bi nabiyyihi, wala bi rusulihi, wala bi habibihi, walakin bi abdihi. Allah memilih lafaz abdun. Puncak dari segala kemakrifatan orang Isra Mi'raj itu adalah, Nabi Isra Mi'raj adalah bertemu dengan Allah, wusul ilallah, tusyahadu zatu bizzat. Maka puncak daripada ilmu ma'rifah adalah merasakan benar sebenar-benar hamba. Aneh, sungguh aneh, orang belajar ilmu ma'rifat, orang belajar ilmu ketuhanan, malah inya nang jadi Tuhan. Tuhan, Tuhan, tu. Ini aneh. Puncak segala ilmu ma'rifah adalah benar mengakui kehambaan. Inni abduk ya Allah, ulun hamba sampian. La abdad dinar, bukan hamba dinar. Wala abdad darahim, bukan hamba dirham. Wala abdad dunya, bukan hamba dunia. Dan lain-lainnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan kabar dari Allah, apabila Allah Ta'ala cinta kepada seorang hamba, Allah kirimkan dia ujian bala musibah. Nanti di surga ada tempat yang mana tempat itu mengawang-awang di dalam surga. Tidak bisa masuk ke tempat itu kecuali orang-orang pilihan ashab, orang-orang yang mempunyai keistimewaan. Siapa? Ashabul balaya, orang-orang nang di dunia hidupnya penuh dengan ujian bala musibah. Lah, kalau sekarang pian dapat ujian dari Allah, kupala sakit, mata padas, talinga maigut, hidung salismaan, bibir bangkak, ilat latup, gigi sakit, rakungan, panas dalam, dada mangkal, balikat mancucuk, pinggang asa patah, parut mah di bawah parut kada mau karas. Bujuran jua. Ini bala nang paling ganal. Batang paha singkal, lintuhut ngingil, landau katur, tulang ramatik, kuku berestung. Uma, baik mati nang kaya ini. Ya kah? Bini bemamai. BLT kada dapat. Bakal. Bah, umpat saruan surungi urang, tulang. Bah. Langkap penderitaan. Sabar, sabar sidin. Ada awak ai sidin. Ada awak ai. Mati, sabar tuh sidin. Sabar karena ngarannya Sabri. Meninggal dunia itu masuk surga bighairi hisab. Mun sabar. Mun sabar. Ini sakit gigi gin sebuting sudah. Ya Allah, kucing lalu disipaknya. Maka betianan pulang kucingnya. Tekop 5 mitir melacung kucing. Ini ngarannya kada berperi kekucingan. Teperanak kucing. Apa hubungannya gigi lawan kucing? Allahu Akbar. Lihat apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Istri tercinta yang tak pernah menyakiti Rasulullah, jangankan bemamai lawan Nabi, Siti Khadijah tuh marangut aja kada biasa lawan Rasulullah. Lah kita, pian misin bini napa? Oh, lima kali sehari merangut. Bu, pian bila marangut lawan laki, habis pahala pian. Han, ngitakan. Sekali aja bebinian tuh merangut lawan laki, habis pahalanya. Beh, nang laki asa dikarukut bidawang hati. Nang mana muha kaya apam bakamir, betubat, betubat. Bujuran jua. Pian musti duit banyak, bini sing rangut-rangut, nyaman lah, Guru Jalal. Nah, makanya bila handak bini pangurihingan, cari bini urang gila. Salah kah? Itu tatawa tarus. Coba itihi, pian pernah lah mandangar urang gila baimpus? Hah? Ayo, adakah urang gila kana asam urat? Sihat tarus inya. Makanya bila handak sihat jadi urang. Tarah pian, nah. Ulun kada pernah lagi melihat urang gila antri di kanu mantri adus, kadada lagi. Sihat inya. Bah, gila berataan dah bulik ini. Kureheng, kureheng nang bini nih. Allahu Akbar. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Napa tadi kisahnya? Siti Khadijah kada pernah merangut ja lawan Nabi, kada biasa. Makanya Nabi sayang banar. "Laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Aku diberi Allah Ta'ala rezeki mencintai Khadijah, kata Rasulullah. "Fa ana uhibbu man yuhibbuha." Maka aku akan mencintai orang-orang yang mencintai Khadijah radhiyallahu anha. Cintai keluarga Rasulullah, cintai istri-istri Rasulullah. Ini jar guru ulun, mencintai bini urang maulah masuk surga. Kan bini Nabi kau dicintai. Coba bini pembakal dicintai damini. Bah, membahayakan. Lamas pembakal nih. Tiwas mangiau ulun. Bini halal faridalah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Itu tuh, mencintai Siti Khadijah akan mendapatkan cinta dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Guru Sekumpul itu lihum, senyum jar guru tuh. Kada gagampangan tuh musibah bala nang sidin hadapi ketika Guru Sekumpul maulitan, bah, dipitnah memberikan ajaran sesat, manggawi nang haram, maaf, maaf, sampai kuturan manusia dilimparkan di hambin sidin. Ayo pian, kuturan manusia, bah, kada gagampangan, saking bencinya lawan sidin. Bahkan sidin diracuni, handak diracuni, handak dibunuh. Itulah jadi sunnatullah, sunnah ketetapan dari Allah. Para wali-walinya Allah tu hamlul adza minan nas, menahan perkara nang kada menyamanakan daripada manusia. Karena rata-rata sifat manusia itu panas satahun, hilang, dapat hujan sehari. Itu rata-rata. Setahunan panas, hujan sehari, banjir pulangan, mangginyai. Itu sudah sunnatullah. Maka kita dilatih oleh Allah seperti nabi-nabi Allah. Mereka khalisan mukhlisa, bersih lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah. Walaupun dicemooh, dihina, difitnah, digibah, tetap terus istiqamah untuk mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Khadijahlah yang melindungi secara zahir, menjaga. Wa wajadaka ailan fa aghna. Beliau yang memberikan harta untuk Rasulullah. Maka syarat orang wali itu pemurah, maka Guru Sekumpul pemurah. Guru Sekumpul tu pernah sidin basadakah saminggunya 1 miliar seminggu. Mattakhadallahu min waliyin bakhilin. Allah kada harapan maangkat orang wali nang kikip, ingkin barajut, kada titik banyu diganggam, pamalar. Apa lagi? Oke. Ingkin, bakhil ya Habib. Ya kalau Habib. Pian hakun lah Guru Jalal bakawanan urang nang kikip? Hakun lah pian? Hakun kah? Guru, hakun kah bakawan lawan kikip? Guru, hakun lah baisian bini kikip? Kada hakun lah. Makanya al-bakhilu aduwwullah, orang bakhil tu musuhnya Allah. Walau kana aliman, musti alim, apalagi bungul. Wal jahilu was-sakhiyyu habibullah, orang pemurah tu kekasih Allah, walau kana jahilan, walau jahil. Jadi nang mana sudah jahil tu basadakah rancak-rancak. Ulun kisahkan nah kisah orang jahil. Ini di Banjar pang kejadian. Orang wali nang mengisahikan ulun ni. Inya ni saking bakhilnya lawan bini. Orang bakhil tu jangankan orang lain, inya aja tersiksa. Orang mulai Hamayung, Hamayung lah, ka Nagara beujik, bemutur, nya kada, bejalan. Melaran ujik ja 10 ribu. Bakhil, orang menyubarang bakapal, nya kada, bakunyung. Melaran, kan inya aja tersiksa. Apalagi orang lain. Ya kalau pakai, hah? Inya aja tersiksa. Ka WC bakamih 2000, kada ah jar 2000 aku. Di mana bakamih? Di kumpai. Pas patuk tadung, takap jar. Nah, apa habar? Ujar tadung ni kaya tadung bini, takap jar. Nah. Papalang 2000. Ngarannya gin bakhil, nyaman kah? Ini kisah nyata nih. Wali Abdal nang madahi lawan ulun bekisah to. Sidin ni bakhil banar sampai bininya tersiksa. Umanya, ni duit nah. Apa? Ikam tukar galapung. Galapung jangan nukar nang baik-baik lah. Napa? Aku nak makan limping. Jadi pisangnya pang. Limping bungul aja. Nah, kalau limping bungul tu adalah, limping bungul tu kan limping kada bepisang. Nya kenapa? Nang maulah ni kada bisa. Jar nang kawitan ulah limping, galapung jadi tuang. Ya limping bungul. Orang limping tu pisang. Jar nang laki cari galapung nang bakakulat kah kada apa. Pokoknya duitnya ngini. Jar nang bini, bangapa aku ke pasar? Bajalan. Mun baujik duit pulang. Nang ngaran bininya salehah, nya nang ngaran babini ni istimewa pian. Musti lakinya sifatnya kaya Fir'aun jahatnya, bininya salehah tetap takwa lawan Allah, tu kaina pahalanya sama seperti pahala Asiah di surga kaina. Nah, ini hebatnya babinian. Tapi amun lalakian baisian bini nang jahat banar, inya badiam, kada mendidik, bininya ka neraka, lakinya ka surga, taumpat tacabur ka neraka kaina nang laki ni tah. Ha, itu hebatnya babinian pian. Ngarannya gin emak-emak, risting kanan biluk kiri. Kan emak-emak selalu di depan. Makanya Al-Quran ada surah An-Nisa, adalah surah Ar-Rijal. Adakah Karim membaca, "Ya ayyuhar rijal"? Adalah? Ada. Tapi surah An, ini hebatnya bebinian. Jannah, Jannah itu ngaran lalakian kan bebinian. Nah, adakah ngaran Muhammad Jannah? Jannah tu binian, tapi ada ngarannya Firdaus, ada Adan, nah, lakian pulang situ, ya kalo, ada Naim. Nah. Lalu nang ngaran bini ni setia, ayu ai. Tulak nang bini bejalan ke pasar. Ya. Sian membawa duit pas-pasan. Nang laki melihat bininya bejalan, aku jar nang laki begunting ha. Nang bini ni supan, adakah galapung nang bakulat, jar nang bini. Ai kan amanah laki. Ini dasar salihah bininya ngini. Nang laki bejalan, datang ke tukang gunting. Betulis itu, bahari, ya kalo, bahari. Beles 5000, begundul 3000. Ujar nang bakhil ni, aku begundul haja. Melaran 2000, orang kikit. Tuntung duduk, ujar tukang gunting, "Maaf, Pak, kawakah manambah 1000?" "Napa?" jar sidin. "Lading sirip tumpul nah." Bah, jar sidin, 1000 pulang, nang ada aja gin dipakai. Bakhil. Larang 1000. Ayu aja. Nah, nang ngaran lading sirip tumpul manggundul bahari kada kaya wahini nang masih ngong, bakarik. Nah. Luka. Aduh, aduh aja. Bagagamat, tiwas jurang tumpul. Datang nang bini taimbai. Nah, tuntung. Ya, Padih gundul. Mandi kada kawa, padih. Masaki, ujar nang laki, mana masaki? Sebuting aja limpingnya. Ikam jangan makan. Han, bini haja kada diberiakannya. Simpani gelepungnya nah, saparapat haja ulah. Kena aku urusan malam pulangan. Ikam jangan umpat. Uma, kejam banar ini lalakian ini. Ya Allah, nang ngaran bininya salehah, ayo tuang ai limping bungul nah. Tuntung, diandaki gula di atasnya, surung lawan laki. Nang gundul ni taungut nah, taungut. Baya handak mangibit, tok, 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 "Assalamualaikum," ya. Kawan datang. Jar nang bakhil nih bahaya nih. Kawanku ni kita tahu dibasanya. Au hantup ja wadai urang nih. Membahayakan, handak kada dibukai, katiya matar duit. Paksa ai, maka si gundul ni bakupiah jua, pacul kupiah nah, andak keleta. Limping nang bakukus ni diandak ka gundul, takut dibalik kaya ini. Diandak pakai kupiah kaya ini nah, nah, ditukupi, dibukai lawan, masuk. Limping panas. Masih bakukus panas. Duduk kawan nih. Kapanasan. Gula tadi lilih ke sini. Lilih di gundul. Ujar kawan, "Napa ikam bisul kapacah?" "Ih, ancap bulik ikam bungul, lakasi bulik. Bulik ikam, bulik, bulik," jar sidin. Tuntung bulik kawan nih, takurihingnya. Pacul pulang kupiah, diambil tu limping. Apa habar? Nang ngaran gundul begundul lading silip tumpul. Bedarah gundul. Nah, mandi balum, limping becampur darah lawan rambut. Kada kawa dimakan. Apa habar? Ini akibat bakhil. Limping kada kawa dimakan, gundul hangit. Ini kisah nyata, mun handak maamalakan, amalakan ha. Burak kada naik-naik lagi nah. Jam berapa sudah? Pian lawas ulun pingsan. Allahu Akbar. Han. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nang kedua, Siti Khadijah itu panjang kisahnya. Paman sidin wafat, nang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul sedih. Kemana sidin bukah? بينما النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعا عند الحجر بين رجلين عمه حمزة وابن عمه جعفر بن أبي طالب إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر فاحتملوه حتى جاءوا به زمزم فشق من ثغرة نحره إلى أسفل بطنه فخرج منه حظ الشيطان وملأه حلما وعلما ويقينا وحكمة وإيمانا. ثم ختم بخاتم النبوة، ثم أتي بالبراق ملجما مسرجا مضطرب الأذنين له جناحين في فخذيه، لا يوصف بالذكورة ولا بالأنوثة، دابة الأنبياء والمرسلين. إلى آخر القصة. Sudah tuntung tu Isra Mi'raj tu. Jar guru, Isra Mi'raj tu jaka jin, naikakan buraknya, turunakan makanan. Ya kalo, gurunya belincau, ulun umpat jua belincau. Kemana Nabi bukah? Kemana Nabi bagana? Ke masjid. Nah, Nabi mengajarkan bila kita lagi sedih, lagi galau, lagi kada nyaman hati, kemana bukah? Ke masjid. Barabah Nabi. Karena kan orang lagi kada nyaman hati tu bawa barabah. Ya kah? Makanya bebinian ai bila lalakian tu nah, bila laki pian tu pina mamusang, bawa barabahan. Ya kalo? Nya bila imbah barabah tu ada nang bangun. Ai bujuran jua. Bah, ahli tafsir banar begini nih nah. Nang halus tu paham, basunat haja balum. Bujuran. Barabahan Nabi nya bila emosi naik tu bawa barabah, bila berdiri bawa beduduk, bila beduduk bawa barabah. Ya kalo? Nah. Barabahan Nabi antara dua laki-laki. Nah, kaito kita. Nah. Datang Jibril, nah, Mikail, Israfil, Izrail, dan malaikat-malaikat nang lain. Maka di sini mengisyaratkan, ketika kita dapat ujian dari Allah, pergilah ke masjid Allah, maka Allah akan memberikan solusi dan jalan yang terbaik buat kita. Karena di antara yang diingatkan oleh Rasulullah di akhir zaman kaina, masjid indah-indah, bungas-bungas, langgar betambah. Tapi yang jadi masalah nang maisii masigit. Nang maisii masigit tu nang ngalih. Makanya ada ulama berpendapat mana afdalnya basadakah ka masigit lawan ke pesantren atau ke madrasah-madrasah diniyah. Jelas kata ulama, lebih afdal basadakah ke pondok pesantren dan madrasah-madrasah Islamiyah diniyah. Kenapa? Karena kalau masigitnya ada, imamnya kadada, apa habar? Masigit Paharangan, Hamayung, masigit pian, Guru Jalal nih. Hari Jumat pengumuman, pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat. Apa kampungnya? Kampungnya, Pak? Bujur-bujur. Masigit nang pian katanya. Hamayung. Kepada masyarakat Hamayung, Jumat hari ini ditiadakan karena hatib dan imamnya bahiraan. Nah, apa habar? Hatib lawan imam ja nang bahiraan nih, nang kada menggantinya. Ayo. Tapi kalau ada orang alimnya ada, masigitnya kadada, kawa aja nya sembahyang berjemaah di halaman kah, di aspal kah, kepintaran. Di rumah kah, kantor pembakal kah, kawa aja. Ya kalau, lah kalau masigitnya ada, langgarnya ada, nang maisi kadada, apa habar? Nang maisi pulangan ada, tapi kada bisa. Hah? Apa habar? Maka para penuntut ilmu, guru-guru agama itu diperhatikan sekira jangan keluar pada kampung kita. Bahaya. Kena pian kadada nang bisa membaca, bahaya. Kan pernah kejadian kalo, ini kisah nang rancak ulun kuya-kuyaakan. Nang baca doa selamat aja kadada, kacau. Urang batajak rumah, tajak rumah. Ujar gurunya sembahyang hajat kawa sidin. Isuk kena lah manajak tihang. Ayu ai jar gurunya. Jam 5.30 dihadang kada datang gurunya. Jam 6 kada datang. Jam 7 kada datang. Datangi urang ka rumah, "Guru, kayapa pian?" "Aku," jar sidin, "kada kawa. Aku bahiraan batanggar luang haja." Apa habar? Bulik ai tuan rumah nih. Jar tuan rumah nang membaca doa salamat kadada. Jadi pang, siapa nang bisa baca doa? "Aku kada bisa," jar nang saikung. "Aku kada bisa," nang saikung. Barataan kada bisa. Sudah jar tuan rumah nang membaca doa salamat tukang. Kan naik tihang tu batukang lah. Ada kalo nang batianan menjapai tihangnya ngitu, di manakah dalilnya, kada paham jua ulun. Kasihan mahayakan bajajak mata tadangsai. Jar tukang aku kada bisa. Bila tukang kada hakun baca doa, upahan samingguan kada kujulung. Maka hari Kamis. Bah, jar tukang membahayakan dua kali sakit. Tapi nang ngaran tukang tu rancak batajak tihang, pengalaman. Malihat di muka ni banyak nah, wadai, ruti, pisang, macam-macam. Kan rajin ada kalo tawasul, Guru Sekumpul kan nyuruh tawasul kalo. Jar Guru Sekumpul, orang nang kada hakun batawasul tu tandanya orang sumbung. Kan? Dudukan. Urang ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaya Habib kan ada. Sini kada. Ila hadrati pais wa pampudak wa pisang wa ruti humbul Al-Fatihah. Nang hadir kada tahu jua. Wa ila hadrati pais wa pisang wa pampudak wa ruti humbul Al-Fatihah. Ni wali hanyar pulang nih. Kan di mukanya pisang, pais, pampudak, ruti humbul. Ruti humbul tahu lah pian ruti humbul. Nang ganal, nang baumbul-umbul ngitu. Beh, jar bagiannya mantap jua tukang ni tawasul. Nya bungul barataan, ya kah? Tukang tu ingat bila urang baca doa itu ada tanwin di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sudah tahu aku kada bisa on. Bungulun disuruh membaca doa on. Mudahan ampun rumah lakas ji on. Amin. Jar bagiannya. Tuntung tajak tihang tuan rumah satruk. Siapa nang salah? Siapa nang salah? Ini cuma doa salamat. Sadang ja Habib nata kami sidin. Burak belum naik nih, Bang. Makanya Guru Sekumpul kan bawasiat banar no, nah mangaji sidin. Bila anak balima jar sidin, saikung barang nang diulah jadi tuan guru sekolah pesantren. Jadi bila ngapa-ngapa kada abut mangiau nang lain. Ada anak nang bisa baca doa. Ini pernah kejadian ada orang mati, anaknya jadi pejabat berataan, kada bisa mangaji. Kawitan mati urang dibacakan Quran, kada nih HP diandaknya, setelnya Quran, Yasin wal Quranil Hakim, HP nang membacakan. Ini bingung jua malaikat nih, bingung. HP nang membacakan. La ilaha illallah. Kita naikakan burak. Jam berapa sudah? Pai maghrib sudah. Pintar lebih baik. Burak naik. Nah, ini syariat nih, ada Jibril, artinya ada guru, ada burak, itu kendaraan, ini syariat. Orang handak dapat ilmu sampai lawan Allah Ta'ala itu harus ada syariat, ada gurunya, ada tempatnya, ada pesantrennya, ada sekolahannya. Kaitu. Bahari kan langgar barangkap, di bawah langgar mangajian. Wahini ada alhamdulillah pondok-pondok, madrasah-madrasah diniyah, itu nang diperhatiakan. Sampai ke Masjidil Aqsa, Mi'raj Rasulullah bertemu dengan Allah, punya perintah 50 waktu dikurang jadi lima, kita yang wajib. Furida alayya wa ala ummati, diwajibkan atasku dan atas umatku sembahyang lima waktu. Ini nang penting banar. Rasulullah salat sampai bangkak batis. Pernahkah pian mendengar ada urang bangkak batis gara-gara sembahyang? Kalau bangkak batis gara-gara asam urat, urat masam, banyak. Ada jua nang bangkak batis gara-gara tarbang tahampas ke batis. Artinya napa? Bila bangkak batis sidin, berarti sidin sembahyang panjang, sidin sembahyang surangan, Baqarah tuntung, tapi surangan. Mun jadi imam, sembahyang subuh, ayat Baqarah, siang matahari. Ini imam kada pintar. Bujuran jua, kami lawan Habib sembahyang di masigit, Bib lah, sembahyang subuh. Ulun ni kunyuk-kunyuk lagi mata, nya teguringan di motor. Ro, Ro, sembahyangan Ro jar. Ayu ai. Ulun, Bib ai, ini imam ni bisa kada biris nih. Allahu Akbar. Tuntung Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Nah, ulun imam waqi'ah. Musti haja Habib rakaat kedua Baqarah, betahlil pulangan. Ulun ni hanyunyung-hanyunyung lagi nah, hanyunyung-hanyunyung. Maka bacaannya tapuntal-puntal, tajwidnya tasalah. Bah, ulun muparakah gin jar ulun. Baya ulun muparakah ka balakang, kasian kaina. Ah, jar kaina. Manggetar sidin. Waqiah ayat. La ilaha illallah. Lain sajadah, urang sudah tahu, jadi urang siap. Jadi kai nang manggetar tu mencari tunggul, kawa sidin besandar. Ini kada bepadah imamnya. Allahu Akbar. Kada bepahala lagi. Coba lah ulun betakun, pian kena tarawih mancari imam nang ancap kah, nang galai kah? Ah, ya ketahuan nih berataan nih. Bubuhan gaspol RX King ja. Lah, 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 lah. Handak masuk surga. Bah. Imam bila lambat, suntannya sandal. Iya, itu kita, itu kita. Mudahan Allah Ta'ala berikan kita taufik, hidayah, inayah agar mencintai salat, dapat keberkahan dari wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kabul hajat kita barataan dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, ampun maaf zahir batin, minta halal, minta ridha, karena Haji Habib sadang, ulun sadang, ya kalo, berarti ulun lapar. Nah, ya kalo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.